No tervis, siin Remi ja olemme teisissä takaisin. Ja mun ilus punainen uural on siin. Raiskasin 7500 koini, et sitä on värvitä. Muidenkin saaksin takaosa ka värvitä, aga ma ei tea, se millekin pärast glitchis kokku mul. Nii, aga tänases videos üritame me missioonile minna. Ja selleks mul on mul vaja seda ja seda võibolla Cherikeni ka. Ja me lähme ai raisk, me võibolla seda snaiperit lubada endale. Mul ei ole just kõige rohkem kuule selle relval, aga lähme lendame traderisse alguses, vaatame äkki me saame mingi kompromissi teha, et ma saaksin endale sellise normaalse snaipri. Ja kuna sellel on ainult mul arvatavasti 6 kuuli ja see oleks just kõige ja oleks kõige parem võib nii öelda. Lendame bashi ja vaatab äkki leiame midagi head. Nagu varu relvaks, kuna jah, kuue kuuliga sa ei tee siin missioonil midagi. Ja pluss ma liigun ise kopterit läheb vajat sinna missioonile saada. Nii, ja missioon, mida me lähme tegema täna, selleks on, ma arvan, et MI-17. MI-17 missioon on kõige ligidamal ja ta on sellises normaalsemas alas ka. Jah. Seega üritame teha, kui saame surma, siis saame pole midagi teha. Tähtis on osavõtt ka. Seega esimene missioon tuleb meil täna ja vaatame, et me saame sellega ilusti hakkama. Mõnus selline ühekohaline väike kõkats. Taks paremat kopterit kaus olla. Ma loodan, et see disabled MI-17 on selline, et ma saan endal võtta selle, kui ma korda teen. Või siis siin on see aircraft raider on ju. Jep. Või see äkki saan maha müüa selle. Kes teab? Kui saab maha müüa, siis ma arvatasin minu maha ja äkki ma saan osta endale Little Birdi, ehk siis selle väikse kopteri. Nii. Natuke vaja veel lennata. Ah. Põrkas tagasi lausa või? Nii, lähme siia poole. Teks hiljem lihtsam oi. Väge. Tuli normaalne mandumine. Nii, kas me saame siit üle? Saime. Lägiga lausa saime üle. Kuna ma lapuale kuule osta arvatavasti ei saa. Sniper rifle ammo. Ja mul on vaja Overwatch gun ammo. Lopu oli vist Overwatch. Kui ma eksi. Nii, kas meil on piisalt õnne ja me leiame lapua siit? SVTK G3. Palun lapua kuule. Palun. Ei ole. Täiesti kur... Või JTG ei saanud kasutada selles, seda ma tean. Jep, see põhimõtteliselt tähendab, et ma pean endale 55,000 saama relva. Et Advanced Trading, kas tahab midagi mult Gold Pythonit tahab osta.
Seda ta ei taha. Okei, minge vittu siis. Nii, sniper rifle. Siit ma arvatavasti midagi ei saa. 65 000, 65 000, 60 000, aga sellel ei ole kõige suurem sihik just. 65 000, 40 000, 65, 45. Oho, TMR-i. See on väga hea valik lausa. Aga vaatame Overwatch snaiperid. MSR 80 000, okei. RSS 80 000. Jääb sinule mingit valikut, kui võtta enda vana ja aus TMR ja siis ülejäänud 15 või 10 000-st, palju see on, see viib TMR-ile kuule. Nii. Trader menu, sniper rifle ammo ja võtab TMR-i mäge. No pluss need on odavad ka väga hea. Nii, ma arvan, et ma ei tea, mitu mäegi, mul on kolm. Nii. Ja viimase pakki veel. Nii. Sellest peaks piisama. 120 lasku. Kes see on? No see on botar tõesti. M. Ja kuhu? Kuidas me lendame sinna, tahaks teada. Mõlemad missioonid on väga-väga ligi. Ja... Ei ole ühtegi head kohta ka, kus seda nagu missioonile peale minna. Samas nagu, kui ma lendaksin mapi äärest, ma saaksin siia alale, ehk siis kõrgemale. Ja ma võib-olla saaksin vaikselt nagu snaipida neid. Võib-olla. Aga ma pean igaks juhuks. Lähen ostan painkillerid endale, sest kui mul sihik hakkab hüppama, siis on paha seis. Nii. Trader menu, medical supplies. Võtame painkillerid. Nii. Võtame kolm pakki. Juba ostab kõik neli pakki ära. Ja siis teeb uuesti treidi tämmaga. Ei. Nii. Medical supplies, blood bag on palju. 200, okei. Puhvi see blood bag. Saab hakkama. Ja nii. Hüppame mossi peale. Lähme. Põ. Nii kui kaugel see on. See on minust kaugel 7700. Ja missiooni keskpunkt peaks olema vähem. 200 metra, okei. Kurat, sellest ei ole kasu. Ma pean ikka... Täiesti pekkis. Raske valik. Oi, siin on väga hea koht. See on mõnus. See on nagu mäe tipukene tundub olevat. Ja siis läheb sellisesse madalamasse alasse. Aga siin on metsakene ees, seega... See võib raskusi tulla. Pluss ma pole kordagi missioonil käinud siin, seega... See võib surma saada vabalt. Ja mitu missiooni siin pärast on? Kaks tükki. Disabled ME ja Disabled Offroad. Seega lähme vaatame järgi. 8000 meetrit. Ja... Kui saan hakkama, super. Kui ei saa hakkama, ei ole hullu. Tuleb lihtsalt lihtsamad missioonid võtta. Aga jah, ma arvan, et ma tulen tagasi siis,
kui ma olen, hakkan vaikselt sinna kohale jõudma. Nii, 1800 meetrit, hakkame tasapisi lähenema sellele kohe lendame sellest missioonialast üle. Ja siis käisin siin, kui tuleb hea koht leida. Ja mul on selline tunne, et see mägi siin otses sobib väga-väga hästi. Kas ma potte näen? Mõningad on. Minu sõnasi tuliste veel superluks. Oi-oi, liiga järsult läks. Pargime sinu nagu siia ilusti. Noh, maandu nüüd. Kaus on mõned. Kui ma pean natuke edasi minema, kuna siin tuleb mingi väike künkake ette. Või ei tule ka. Okei. Okay. Ilusti maandub. Get out on ja... kus on see on? Seal. Nii. Machine gunni kutid... kükitajad. Rahune maha nüüd. Ma tahan näha, millega meil siin tegemist siiski on. Paneme missiooni keskele märgiga maha. Oli see on 600 meetrit. Okei. Kas siin metsas on veel kedagi näha? Kui lambist tuleb Okei, ma olen natukene sinna poole. Näha tervet seda kogust inimesi siin. Nii. Ja mis meil siin on siis? Seal on keegi. Päris palju on neid. Kõige tähtsamad, kes enne tahab maha võtta, on need machine gunni kutid. Ja mul ei ole sellist kivi ega sellist kaverit ka kusagil raisk. Kõige parem vist ongi mul minna kaugemale siia mäe otsa. Nii et ma näen kõiki. Pärme natuke sinna poole. Ühel on suur rocket launcher. Kui see kopter töötab, ma laen selle asju täis, viin selle koju. Kui selle on mingi rootor asi puudu, siis ma võtan enda kopteris lihtsalt. Nii. Paneme... Põmm. Remi. Et märgime. Ja... Esimene lask... Nad on põhimõtteliselt 600 meetri kaugusel vaatab, kui täpselt see lask läheb. Oi-oi. Kas nüüd reageerisid sellel? Ei reageerinud. Pean ikka... Oi-oi. Noh. Nii, üks maas. Täiesti pekkis, kui palju üles sihti ma pean. Kaks maas. Mida? Oi, bled. Rahune maha nüüd. Nii. Sina maas. Vaatame, kui palju ma sinu ajaks üles sihtima pean.
Oi. Mitä fuckina? Tõsiselt? Kõik lähevad nii napilt mööda tast, ajuvaba. Kõiks maas. Meeldub see külaline kohe. Nii, kõik machine gunni kutid on maas, see ka hakkab. Vaikselt neid maha nõttima siin. No kus te zombit lõrisete? Täiesti pekkis, kui palju millest sihtima pean. No, sina. Sina, nii. Oi, oi. Millega nüüd lasti? Paneme. Nii. Maas. Testi pekkis. Kes see laseb nii niimoodi? Mitte meeldivalt hästi. Võtame kõrgema. Nagu see oleks mingi kopteri kanner. Sina siin, jah. Üks julge poiss, no. Täiesti pekkis. Vaatame, kui palju ma tema ajaks üles. Ei, muidugi kükitena. Ma ei saa aru, kus kuul lendab. Ah, nii üle lause, okei. Kuul viskan, siis ma näe sittagi, okei. Kini väga jah. Kurat. Muidugi. No, täiesti haige. Kõik kuulid, mis on mööda lasen, lähevad nii napilt mööda, täiesti ajuvaba. Tõuse jah, püsti loh. Aa, üle pea napilt. Nii, maas. Palju ma sinu ajaks üles tõstma pean siikult. Väga palju puud ei jäänud. Jälle. Mida fuckina? Aa, jookse nahhui ka muidugi. Sina äkki. Super. Sina äkki. Seesti pikkis. No. Nii, ma on, ütu ma maha olen saanud, 10 tükki olen maha saanud, päris hea, päris hea. Ah, see ei tellu veel. Jep, mul on vaja võimsamat snaiprit. Okei, enam seal elus. Nii. Pühendama sulle kuuli. Otse turpi. Nii, põhimõtteliselt see plats vist tundub tühi olevat. Nad on sinna ära põgenenud. Mis asi nüüd ette ei? Nägite seda või?
nii , keegi on siin taga metsasist . tuleme püsti , onju . ei , mitte ei tee seda , vaid võtame rangefinderid välja . ja hakkame vaatama siis . nii , need tunduvad siin kõik maas olevat kopteri ligidal . enamus on kõik seal . vaikselt tahavad mind flänkida vist . kaugel see on ? See on 607 , põhimõtteliselt 700 meetrit , okei okay. . keegi ligidal on väga hea . jälle täiesti pekkis . pean endale selle SR-25 sebima , aga see on Hero relv . kahjuks . kuidas sa püsti seisad ? kukud nüüd või ? kukkusid . nii , liigume nüüd siia mäe peale . siis ma peaksin nägema paremini neid kutte seal , kes puude taga ennast peidavad nüüd . Tickshot ja kohe pikali maas . otse heedi . ma vahest ei näegi , kuhu lasud maandada , okei okay, , see oli ka otse heedi . otse heedi , triple . ei olnud ka otse heedi siin , muidugi . ajuvaba . nii , kukkus . sina , bossunnikutt . nii . sa ei tohiks enam liikuda saada , ma lasin selle kossi otsa . nüüd näkku , super . palju mul kuule alles on ? 13 salve ja 7 kuuli . Hi . Pelo on see kutt , kes siis eile mulle 20 000 auto eks andis . nii . ahah , üks M2 machine gun on alles , super . ei ole super , selle peab kohe maha niitma . jälle üle pea , ajuvaba . jep , TMR-is peab parema snaipri leidma . kas sa saad nüüd pihta või ei saa ? okei , said , super . liiga üle . liiga üle jälle . ta on vartu , kui kaugele nad juba jooksnud on ? ma ei saagi aru . põhimõtteliselt  see on vist maksimum , kus nad on . hästi pekkis . okei , sain ta maha . kuhu sa jooksed ? muidugi . kas ma hitin puude vahelt selle lasu ? hittisin . Nice , 22 killi . vedas , et ma nii palju kuulasin , täiesti pekkis . okei okay, , seal on üks . mis , nii palju vist . kuidas see ? su peast oli verd näha ja sa jooksid edasi või ? jää seisma nüüd , tubli . ei , ma lasin valet kutti . ütlesin õiget , 23 . nii . sina seisad veel .
enam ei seisa keegi. Oo, seisab ikka, eks. Sa ei seisa enam. Jälle vastu puud. Okei, nad vaikselt lähenevad. Nii. Kas kedagi metsa vahel veel näen? Nii. Muidugi mööda. No. Ei. Jää seisma. Otse persena. Hehe. Ma ei taha uskuda, et see plats puhas on. Kuigi ma olen 25 killi saanud, mis on üsna mõnus. Jooksen enne kopteri juurde ja võtan selle algse. Palju mul kuule veel on. Põhimõtteliselt kaks tervet salve ja ühes on mingi paar kuuli veel alles, okei. Nii. Inspekteerime üle. See tundub puhas olevat. Super. Kannerid ei tundu olevat enam. Metsal on tundub ka nagu enam vähem. Teks kadus. Ei kadunud, okei. Okay. Spailat on ju. Ja me teeme sellise close flyby üle kopteri. Ja vaatame, kui keegi annab tina, siis ma lihtsalt maadun teisel pool metsa. Ehk siis oi pekki. Vaatab. Võibolla äkki on tagasi sieltse. Nii. Ja minek. Kindlasti mõni on siin metsas alles. Nii, tina me ei saanud, mis on hea uudis. Keera nüüd. Kordi sita nikerdis selline. Abits, no. Davai nüüd. Ma pean natuke edasi minema, siin ei ole kõige kõrgem koht. Nii, ülevaatus. Surnud. Okei, liigub tasapisi vaikselt edasi. Vaatame uuesti metsalust. Tundub, et me saame hakkama sellega. Seega ma pakin kopteri kokku ja jooksen metsa nõlva alt ja mööda metsa nõlva jooksen nagu kopterine. Ah, ära ütle, mis siin puruks on siis? Mitte midagi. Ah, nüüd saab pakkida, okei, väga hea. Super luks. Nii. See massid ka tagasi. Teelt ma ei taha niimoodi joosta. Meelega võtan aeglasemalt. Siis ma säästan energiat ja mu sihik ei lähe nii lappe. Pean ette vaatlik olema.
ma ei saa nagu sellist joolotajat siin mängida näe. Nii palju on mängus praegu. Mingi mitmesaja tuhandes põhimõtteliselt asju vist, kui ma eksi. Nii. Esimesel kutil. Large gunbag kohe vä? Kohe large fucking gunbag vä? Selle võtame kohe endale on ja peab siia lapua selle need super check wallet äkki okei, ta oli null matame ta ära sest siis on lihtsam lootida need laipasi ja ma lähen vaatan selle kopteri olukorra üle mul on tunne, et ma tegin selle missiooni ära sest keegi ei ole mulle veel tina annud jep, tehtud nice nice piloot, palun kütus puudu mul on kütust okei, asjad läksid katki ma saan parandada repair ja mis siin katki on okei, klaas H-rootor, V-rootor, engine parandame sellised asjad ära siin M jõp, tehtud, GG väga GG palju see luut temub 10 relva oi raisk okei Enne kui me... Oh, issand jumal. Ma tahan näha, mis siin... Tahan näha, mis siin kassis leidub. Killisuut. Väga heasi. TMR mag. Väga heasi. M4 saim. Üsna hea luut, kui jaus olla. Nii. Siin oli veel üks kass, kui ma eksi. Või siis ma nägin luulusi. Ma vist nägin luulusi. Aga okei, hakkab vaikselt laipe luutima. Sellised kallimad relad üritan võtta. TMR ilmselgelt võtan. Kui mulle mahub. Jep, mahub kaks. Seda ei üle isegi. Siis... Ma parandan kopterit natuke rohkem ära. Panen puud olevad tükid. Et endale see saada ma pean 25 000 maksma, okei. Nii, H-rotor. See oli scrap metal. Ajalt ka, okei. Üks neist oli scrap metal. Nii, ma ei tea, kus kõige lähim bensujaam ka on. Ja see Lenakorsk, okei, super. Märgime siia ära, kui kaugel see on, see on, oi pers, ma arvan, et seda see kopter üle ei ela selle kaasiga, ei, noh jah, mida iganes, selle iganes asjaga, noh, kütusega, ka see on panna palju kaua restardin on, 2 tundi, pole midagi, Gear. See on panna enamus selliseid väärtusliku krami, ma saan juba siia vaikselt sisse ära laduda. Et Lapua ma viskan maha, ma arvan lihtsalt. Kuna Lapua on kaku hunnik, no. Tõm sinu ette, sul on, kui ma eksi, väga mõnus relv, mille ma võibolla jätan isegi endale. Ja kotis ei ole seal midagi okei. Gear, bandageid igaks juhuks. Ja nii. Siia juua sul ei ole, seega pörri. Nii. Mesvit Viperil, get the tanks okei.
Kier M16 A4 ei jakka. Toitu sillä ei ole, okei, Börri. Niin. Mis sulla on? SA58. Börri kohe ruttu. Se relva on jäljellä 3-4 000 väärt. Sillä suured machine gunnit. Vot see võib juba midagi väärt olla. Igaks korjab üles. Niin, ülejäänud võib perse saata. Börri. Veel üks large gun bag, võib üles korrata. M4A17OST. Ei taha seda relva, seega pörri. Võin pörri selle või? Nii. Sul on jälle üks large gun bag. M8. Ei tea, kas just on hea relv. Vaata mitu, kas sulle üldse mahub siia nagu neid... kotte mahub super 10 tükki. Paneme need kolm siia sisse. Põhimõtteliselt gunbag'e saab sisse lauda, mis on super. Need peaksid üpris palju väärt olema. Ma loodan vähemalt. Nii. Võtame tema kotti ja siis pörjame ta. Nii. Sul on L85A2, nagu ma teadsin. Mul on ikka relvat peas, see on hea uudis. Tal on large gun bag. Okei, okay, ja mis sul on? Sul on R-sass. Ui, bla, oi, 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 mis sul on? Kas see on night vision scope'iga või? Tuleme natuke eemale. Ja vaatame üle, mis asi see on. Minu arvast on see night vision. Toh ei ole. Ah, saab panna night visioni peale. Väga nice ja väga keegi hääl. See jääb mu primary sniperiks nüüd. Nii, muud ei ole sul seega pörri. Siin laipasi veel natuke näen. Ma olen üsna suure jagu juba ära matnud. Nii. Sina oled siia M. Vaatame, äkki siin ligidamal on siiski veel ligidamal bensujaam. Pavlovos ei ole. Kamenka. Ma saaksin põhimõtteliselt Kamenkasse jalgrattaga minna. Aga mul on selline tunne, et kuidas nüüd öelda? Kui ma refuelin, siis kütus saab enne otsa. Kui ma jõuan sinna ja tagasi sõita, seega ma ei tea, klaasid, oota, mis on korra sisse? Ei, inst hull. Põhimõtteliselt tea, mul on vaja klaase. Nii, keer, kus on keer? Palju mul on mahupel? Kaks relva mahupel. Okei, aja ma iskan selle kotti ka siia sisse ära. Nii. See metsa peal on veel laipasi. Seega siin natuke läheb veel aega. Lõpuks saame sellise põnevam video ka siis. Mitte ole sellist ehitamist ainult. Äkki siin on õnne peal klaasi. Ma ei vaadanud täpselt. SVD Kamo VSS Vinotresh. Ja gunbag, okei, mõtetu saast. Tal on ka mingi gunbagi risu, kui mitte ühtegi relva vist. Jep, seega sa lähed pörri. Väga üpris võimas snapperinu palat. Oi, mu mäng crashis. Hakkasin teda lootima ja mäng crashis. GG. Oh, issand jumal. Põhimõtteliselt ei tohi enam lootida neid M2 kanneritega kutte. Ja miks... Oi, kurat, rögisen korralikult. Ja miks selle kutti tekstuurid on ära laadinud? Nii. Alice back. Sul on VSS on ju. Ei,
ei tõmba see VSS millegipärast , see on sita hunnik noh . oi , ma mõtlesin vale kuti maha . või noh , ei ole vale kutt , aga lihtsalt . lihtsalt ajasin sassi . peaks ütlema , et ma tegin päris hea töö siin . Kui Otte . jälle mingi mõttetu peavalu . jälle luut- nii . veel üks large gun bag , tohoh . ma vaatan teised laibad üle , mis meil siin nagu leidub veel . ja mingi British Assault Bag ja sul on mingi SA niikuinii , M4 . hehehe . ei hakka võtma seda kahjuks . nii . sul on SA 587O , jep . ma juba näen välimusest ära , mulle kunagi täiega meeldis see SA 58 . tal on M8 . aga mitte midagi head . oleks mul rohkem ruumi , ma laoksin kõik relvad kotti endale ja oi . veel üks selline MK moodikene või mitte MK mood , aga no . Check wallet , okei , pörri . kuhu kopter kodus , kopter on seal , ma ehmatasin , et kus kurat see kopter on . M16A4 ja taoline väike gun bag , okei , mõttetu . nii , siin on mul veel , on mul siin veel lootida kutte või ? mis sina vist või ? miks ma sind ei lootinud , okei , seal ei ole midagi . nii , seal oli ühel see gun bag . tohu , mul on üks lõpp siin ka veel . Gear , mul on muud veel kaks relva . MK , nii . kaks erinevat TMR-i , okei . ma põhimõtteliselt saan veel korjata viimased kuus relva . ja siis mu kotikene on täis . võtame sinu maha . see , et mul oleks natuke parem lootida . okei . loodame , et sul oli midagi head . ei ole niikuinii . Eppel 85 . tegelikult päris hea distantsi pealt snaipisin , peaks ütlema . see tagumine mägi seal . väga hull . ja see oli mingi 600-700 meetrit . veel üks MK16 holo lausa , tohoh . nii . ja see on põhimõtteliselt kõik . mida nüüd ette võtta , kaugel meil siit lähim treider on ? kas wholesaleri juures saaks ? vaatame , kaugel wholesaler on . wholesaler on 4 kilte . väga kahtlen , et sellise väikse paagi täiega lendab kuhugi . vaatan lähedalevalt linnakesi , kus saaks bensukas , see on kõige ligidamal olev bensukas . ja mul on üks bensiinikanister ainult . seega refuel . ja niikuinii , kui ma sisse lähen , siis ma lihtsalt näen , kuidas see plõpp-plõpp-plõpp tühjaks läheb , kuna klaasid on vigased . ma nii arvan seda praegu . nii .
Jep. Seda ma fucking arvasin. Ka kurat, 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 näe. Ütleme selle peale. Ma ei saa kopterit ka endale uuesti teha. Põhimõtteliselt ma teen nii M. Paneme direkt ja siis paneme siia kopter. Nii. See koht. Kaugel. Kaugel trader on. Trader City. See on kaugel. Wholesalerist saaks klaase. Ma olen kindel selles. Aga see on kuradi 4 kilda kaugusel. Ja mul on selline tunne, et see kopter kaob enne ära. Seega ma panen tale mountain bike ja siia valmis. Ja siis ma võtan sellised igaks juhuks. Võtan kõige kallimad relvad kaasa minuga, mis mul siin on. Et siis ei oleks kaotus nii suur. Nii, see. Ja siis ma võtan Boldimar. Jest. Võtab mõlemad DMR-id. Nii. Kas mul ikka mauks kätte? Mahub ikka super. Nii. 4 kilutit või kilomeetrit. Ja ma toon tagasi, kui ma olen siin hooseli juures. Seega tavai ruttu nüüd. Noh, mis sul hakkas nüüd? Get out. Ma pean selle laht uuesti kinni pakkima nüüd täiesti perses. Mul on 11 000. Ma loodan, et ma saan 11 000 eest. Vaata, ma pean vaatama, mitu klaasi ma ostma pean. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa klaasi. Ma arvan, et teie lähete siia ilusasti. Sina ka kuus kohta. Ja viskame ühe DMR-iga siis. Pohve. Igaks jooks ruumi pärast. Nii. Tavai. Kui reaalselt, ma pean selle kopter endale saama. Nii. Kas sa nüüd sellet korralikult? No. Tästi pekkis, mis sel viga on? Nagu reaalselt. Mis sellel paigil viga on? Ma toon varsti tagasi. Möödas on umbes mingi 40 minutit. Käisin ma fucking wholesaleris. Ma käisin fucking Starry traderis. Ma käisin igal fucking pool reaalselt. Ja lõpuks ma loodetavasti sain kõik vajalikku, et see korda teha. Täna laada, sa olid hea seltsinine. Sa olid enda 5000 koini väärt, aga sinuga tuleb praegult nägemist öelda. Ja see raive tuleb korda teha. Nii. Praegult on isegi nii hästi, et ma saaksin selle endale isegi võtta, ehk siis claimida. Kuna ma müüsin kotitäie ja põhimõtteliselt kotitäie relvasi maha ja ma sain päris mõnusa hinna. 8 klaasi, super
kõik klaasid saan korda teha. Keegi, ma saan täiesti terve kopteri, bled. Ei tea, kas seda painter ka saab. Nii. Repair. Ja siis üks aval lihtsalt teeme kõik need klaasid korda. Ja siis, kuna need laibad on alles veel, aga seal mu vana jalgratas, mida ma vihast tulistasin, kuna see ei töödanud. Ja siis ja jooksin, ütleme, noh, põhimõtteliselt ma jooksin siia, wholesalerisse, ehk siis, mitu kilti see on umbes. See on 4,1 kilometrit jooksin, ehk siis umbes 20 minutit kuni pool tundi reaalset jooksmist. Siis lõpuks on me jalgratta korda. Jalgrattaga sõitsin ma staarisse 10 minutit. Ja siis staaris läks õnneks ruttu ja ostsin endale auto, kuna ma ei tahtnud enam jalgrattaga sõita, nii aeglane oli. Aga no ega see laada muru peal eriti kiiremini sõitnud. Nii, repair. Hull missiles, avionics. Mul on vist 3 scrap metalli, kui ma eksi. Ma vist ostsin 3 tükki. Nii et ma peaksin selle kopteri täiesti terveks saama ja mul peaks olema piisavalt kütust, et seda täis laadida. 4 kasti kütust. Ja ootake. Ei, ma ei taha kopteri keere. Ma tahan kõik klaasi kätte võtta, eks siis selle. Teoreetselt nüüd peaks viimased 2 klaasi olema. Noh. Jep, õnneks viimased 2 klaasi. Ja siis peaks minema scrap metalli 3 tükki. Siis on kopter täiesti terve ja mul on enda isiklik kopter lõpuks olemas. Siin läheb 1, 2, 3, 4 scrap metalli. Aga ma arvan, et ei ole kõige... Saab nagu praegu hakkama, senikaua kuni ma rellats on kõik maha müüdud ja põhimõtteliselt ära parandatud. Aga ma arvan, et ma laen enda kotti relvi täis, kopteri laen relvi täis. Ma kusin klõpsu, what the fuck. Siis teen, võtja kas ma lähen minnet kohe maha. Ja siis on siia tagasi korran teise paketi ülesse või siis ma ei teagi. Inst ja Atrk ja palju mu scrap metalli on viimane tükkume, eksi? Jep. Seega repair ja avioniks ma arvan. Sest veerot, see on, selle elab üle. See võib täiesti punane ka olla. Nii, nüüd võtame esimese fuel barreli. Reload või refuel. Oi. Kell on 5 hommikul. Ma olen seda osa rekordinud ligi 2 tundi. Nii, kas kütus tuleb välja? Kütus tuleb välja. Vot, see ei ole tore asi. Aga oodake. Kas ma saan nüüd autolt scrap metalli? Äkki salvage. Ja plis, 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 plis. Noh. Ma ei saagi salvageida seda või? Cancel. Salvage. Left wheel. Kurat! Meil võib probleeme olla. Kõtus on tühjaks jaoks nüüd, jah. Põ. Kota. Üks asi on puru ja see reaalselt keerab täiega sitta.
Claim . Vaatame, mis selle auto lukk oli. Lokk ja... Noh, lokk. On lokk 37C, okei. Okay. Nii. Perform claim, please wait. Nii. Oot, oot, oot. Miks mul 50 tonni läks? Ma arvan, teada, miks mul 50 tonni läks. Please try again if it keeps failing, please contact the admin. Refund 25,000. Kus mu 25,000 on nüüd? Nii. Mul on veel... kolm fuel barrelit ja... Kas me jõuame kolme fuel barreliga siia? Vist wholesale'ist ei saanud scrap metalli osta. Seega me hakka riskima. Pigem võtame ohutu mängu ja lähme... Oi kurat, see on pikem tee. Poh, wholesaler, kui sul ei ole scrap metalli. Ai, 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 mis siis saab? Nii. Läheb need ruttu ära siin. Nii, kas ta paneb veel ühe? Kas mul oli veel üks? Jah, ta paneb veel kolmanda. Tavai. Nii. Neli kilta vaja ruttu läbi sõita. Igaks juhuks. Okei, okay, see kopter on katki veel. Nagu reaalselt on veel katki veel ja ma ei usu, et ma sellega lennata saan. Nii, kus on lähim linn bensukaga? Siin. Praegu käib haige ajaga mäng. Väga haige. Palun. Palun, maandu, maandu, ruttu, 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 ruttu. Okei. See läks napilt praegu. Väga fucking napilt. Nii, kaugel ma olen staarist kurat, ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Kurat, kodu ligidal on missioon.
ja kaugel see on praegult must? 3,5 kilti. Ja kus see kopteri koht on? See ei ela seda vahemad üle. See on liiga pikk vahema. Siin tee peal... Okei, on bensukas ja kui kaugel see on siit? No see on ikka oma maa. 1,8 kilti. Äkki ma leian siis scrap metalli. Äkki mul on nii palju õnne, et saada see scrap metall siit bensukast näiteks. Okei, siin oli midagi. Refuelin need tünnid ära. Ja siis... Lähen vaatan sinna farmi majades vist ruttu. Kuna... Jah. Kahjutse kütus ikka jooksma jäi. Ma arvan, et ma tegin vale asja korda. Mul on selline tunne. Nii, kõik kolm peaks tõttu olema super, nüüd jookseme. Ja see kopter on reaalselt, seda ei anna juhtida praegu. Sellel on väga, väga, väga jube handling. Läheme, ma pigem jooksin sinna, see on siiski selline tööstusrajoon. Oota, kopter on mul siin. Jookse nüüd, koer. See on ikka väga hulluks rekordimiseks üle läinna. Arvasin, et süütu, mis see on, mis siin ikka kaua aega läheb. Ma olen fucking... Põhimõtteliselt 2-3 tundi siia videosse pärgult sisse lihtsalt pannud. Ja ohui, kui see ei tasu ära, siis ma saan... Siis ma pettun äga. Ma pean siit scrap metalli leidma. Ma lihtsalt pean. 57 minuti jooksul ma lihtsalt pean leidma. Kui selle aja jooksul ei jõua, siis... Siis on nigel case. Nagu reaalselt. Väga, väga jube. Plus ma saan enda fucking 25,000 ka tagasi. Kurat tõtaks. Nii. Kui siin nüüd sel... Oh, ja siin on need kassid ka, mis lahti käivad. Nii kui ma siia sisse jooksin põhimõtteliselt, siis... Siis siin peaks luut olema. Autorattas kirves, kurat. Ja scrap metall. Scrap metall, fucking hellna. Tuli ära see scrap metall. Ulme. Ulme, mis draama ma olen selle kopteri pärast üle elanud. Väga hull. Ka noh. Kurat. Kodu ligidal on mul missioon. Oli missioon, enam ei ole. Kahjureis, ka eks ise tahtnud ära teha selle. Mm. 550 metra veel vaja joosta. Kopterini. Teeme korda selle raisaraisk. No. Nii. Let the refueling begin. Nüüd ma tõsiselt loodan, et su kopter on täiesti töökorras. Kuussada... 30.
630 liitrit. Nii, ja kas see tilgub tühjaks? Ei tilgu. Ja kopter ei kaldu ära. Super. On aeg koju minna. Telt mitte. Siia jäi veel relvi. Nii, nüüd ma saan rahulikult ringi vaadata siin siis. Kopter on täiesti töökorras. Super. Lihtsalt super. Natuke pleere ka. Nii. Viskab kotiga siia. Ja kus see laip on? Seal. Sellel on gun bag. Large gun bag. Kui ma eksi. Sellel oli... Jep, large gun bag. Mäletasin isegi. Super. Kuna nüüd samas võib natukene lootida veel. Siin on kaks laipa. Metsa sees oli ka vist keegi veel. Nii, mis tal on? M4, A4, CCO. Oh, võtab. Mäkki on midagi normaalset. Ja sul oli üldse, saa sul oli see VSS, okei. Ehk siis mitte midagi tähtsat. Ja keegi pikutas siin metsases ka, ma mäletan. Või siis ma eksin. Okei, arvatavasti eksin. Kuna ma ei näe rohkem mitte kedagi. Peaks ütlema, et esimese missiooni kohta oli see ikka päris korralikne. Aega läks, aga asja sai. Oota, ma lähen jooksin sinna kasti juurde. Igaks juks vaatan üle, mis seal toimub. Äkki ei sinna veel midagi. Plus ma enamus matsin relvadega koos ära. Aga no ega ma ei saa palju relvi tassida ka samas. Nii. Siin on SVD Kamo. Võtab ikka. Nii. Ma ei saa aru, miks zombid ei jookse mu suunas. Nagu teevad häält ja siis sittegi rohkem. Ja L85A2. Samas võib võtta, no. Halba idee. Nii, nüüd me lõpuks sõidame koju ja saab selle põrgulikult pika ja piinarikka video ära lõpetada. Ja ma sain endale uue mõnuse relva. Nii, lõpuks kodu. Eks siis saab deleetile neil siia kõigile panna. Ja mu kodu on siis...
oot-oot-oot-oot-oot. Ma kodun siin kõrgemal. Kodun siin. 4,6 kilomeetrit. Ja mis meil siin siis sees on? Nii. Ja minek. Nüüd see kopter nagu on reaalselt lennatav ka, noh. Mul on, et see kopteri hääl vali pole. Palju see mahtus asju? 10, 50 ja okei, 10. Enam vähem. No siit saab veel mingi rahasumma. Ma ei tea muidugi kui palju, sest ma siiski võtsin kõige kallimad relvad kaasa. Ja see siis eesel on. Aga jällegi baas. Nii, ja mu kodu on paista. Lõpuks. Täiesti pekkis, kuidas see kopter nagu... Nii. 300 meetrit majast mööda GG-na. Nii. Pargi nüüd ilusti siia hoovi juurde ära. No. See on liiga pirakas koptermajaks. Ja see ujub reaalselt väga fucking palju. Ma saan selle siia ilusti ära pargitada. Nii et probleem ei tule. Ma kahtlen, aga noh. Oh issand. Siia relvad kõik üle tassida. Kopter ilusti rahuneb maha siin. Nii. Nii, kaks lupu uua mäki. Okei, nüüd pole vaja, et ma misin maha. TMR-i mägid, need võtab ikka ülesse. Ja võtab foodi. Oh jaa, gunbagid. Holy shit. Nii. Pistab selle hunnika kõik siia sisse ära. Lapuamägid, TMR-imägid. Kas mul juu on siin? Peaks olema küll. Sest ma siin kolm seda mutonit ja kolm jooki. See kõik peaks olla super. Oh issand. Milline peavalu on see tänane päev? Või noh, see videoke tulnud siin. Väga hull. See on ikka väga ajuvaba. Oh jah. Lasen seda kopterit uuesti. Igavusest. Nii. Ja siis lambis käib pauki ja pšio. Ma ei teagi, mida enam teha. See on lõpuks kõik asjad tehtud, mida ma tahan. Ja ma arvan, et relvade müük jääb küll teiseks päevaks. Koodake. Kas mul ei ole... Mul ei ole enam värvi valmis. Ai, see auto peab lukus olema. Lokk. Oota, ma pean kopteri lukku. Kas ma saan reaalselt kopterit
kalluku panna. Like how many frames do you people have at the moment? 22. Lock. Paint. Aa, selle ei saa. Nii. Ja kamo 2, ehk siis tagumine osa. Ja tagumise osa teeme valgeks. Nagu mul algselt oligi. Nii. Paint. Vot selline on mu uus uural. Päris selline kentsakas. Aga jah. Oli pikk ja raske tööpäev. Sai palju tehtud, sai ühe missiooni tehtud, sai endale suure kopteri. Ja sai ka esimese bottide maitse suhu. Oli väga-väga hull missioon. Või on väga hull missioon, aga üsna selline noh, keerukas üksi tehes. Eriti kui mul on mingi TMR sniper, mis põhimõtteliselt ei one hiti neid. Oleks mul näiteks see olnud. Vaat siis oleks oi-oi. Sellel on night visionid asjad pealna. Ulme. Aga jah. Siin oli Remi ja näeme järgmises videos. Yeah.